Dwi'n credu mae'r blaenoriaethau yw'r dystiolaeth Gristnogol yn y sgwâr gyhoeddus yng Nghymru ar hyn o bryd. Wel, y blaenoriaeth fwyaf yw'r argyfwng hinsawdd a natur. Ond tu hwnt i hynny, yw ail adeiladu cymdeithas yn dilyn Covid-19. Mae'n cymdeithas ni wedi newid. Mae rhai o'r newidiadau yna dros dro, ond mae rhai ohonyn nhw falle yn barhaol. A dwi'n credu bod gyda ni fel eglwysi rôl arbennig i ddechrau wrth drafod unigrwydd. I ni'n gymdeithas, mae hynny'n ganolog i'n bywyd ni fel eglwysi. Ond nid pawb sydd yn rhan o'n cymdeithas ni nag yn wir o unrhyw gymdeithas. Mae yna rhai pethau wedi gwella, wrth gwrs, mae yna rhai cymdogaethau wedi dod at ei gilydd yn ystod Covid. Pobl wedi dod i nabod ei gilydd a nabod ei cymdogion am y tro cyntaf. Mae hynny'n beth gwych. Ond mae yna bobl eraill sydd yn fwy unig nag oedden nhw o'r blaen. A dwi'n credu bod gan yr eglwys wrth i gymdeithas ail-agor rôl arbennig iawn i gwrdd â'r unigrwydd yna. Wedyn yn y gymdeithas ehangach, mae tlodi wedi cynyddu. Dyn ni ddim yn disgwyl i'r economi ddychwelyd i fel oedd hi cyn Covid am nifer o flynyddoedd. I ni'n gwybod fod mwy o bobl yn dioddau diffyg bwyd, yn methu talu biliau, tanwydd ac yn y blaen. Mae yna ddiweithdra, mae hwnnw'n mynd i gynyddu achos mae yna lag rhwng argyfwng a'r cynnydd mewn diweithdra. Felly dros 2 blynedd nesaf yma, mi fydd cwmnïau sydd wedi gwneud i gorau yn mynd i'r wal yn ei chael i'n anodd yn gorfod i swyddo pobl. A mi fydd yr effaith economaidd yna yn rhywbeth ni'n gyfarwydd â hi gweithaf modd yng Nghymru dros y blynyddoedd trwy i'r wasgadau o'r blaen, ac unwaith eto drwy sicr y bydd yr eglwysi yn awyddus i gamu i'r radwy yn fanna. Felly mae angen i ni ail-adeiladu'n well. I ni gael cymdeithas bydd ddim yn canolbwyntio gymaint ar cyfoeth a mwy o gyfoeth a mwy o gyfoeth, ond fydd yn canolbwyntio a sicrhau bod digon gan bawb. A wedyn y peth arall fydd yn effeithio arno ni yng Nghymru ac sydd yn ganolog i draddodiad yr annibynwyr Cymraeg yw'r newidiadau sy'n digwydd i siwt mae Cymru'n cael ei llywodraethu. Mi oedd yr annibynwyr Cymraeg ar flaen y gad gyda'r ymgyrch Senedd i Gymru nôl yn yr 20fed ganrif wedi bod ar flaen y gad o ran ymateb i ymadel ar Undeb Ewropeaidd ac yn ei wedi ymadel erbyn hyn. A mae'n ymddangos y bydd yna gyd berthynas newydd eto fyth rhwng gwledydd y Deyrnas Unedig. I ni wedi meddwl sawl gwaith bod ni wedi cyrraedd setliad datganoli. Dydyn ni ddim. Mae yna ddeddfwriaeth newydd yn dod i rym wrth i ni ymadael ar farchnad sengl ar Undeb Ewropeaidd. Bydd yn gosod perthynas newydd rhwng yr holl wledydd a rhwng y seneddau. Dwi'n sicr y bydd yr annibynwyr Cymraeg eisiau dweud ynglyn â hynny, ynglyn â'r newidiadau yna. Newidiadau alle, gan ddibynnu siwt maen nhw'n cael eu gweithredu, alle dan seilio rhywfaint o datganoli ni wedi ennill dros y blynyddoedd diwethaf yma yng Nghymru, ac yn sicr fydd yn newid siâp y datganoli hwnnw. Fel Cristnogion yng Nghymru heddiw, fi'n credu bod dyletswydd arno ni falle'n gyntaf oll i siarad ac i godi llais yn erbyn llawer o'r pethau ni'n clywed o'n cwmpas. Mae yna lawer o bobl sy'n dweud pethau cas am bobl o genhedloedd eraill. Ni'n clywed yn gyson bod yn sôn am ymfudwyr a yn beio pobl eraill am unrhyw beth sy'n mynd o'i le. Mae'r diwylliant yna o fod yn bwydo stereoteipiau a rhagfarnau yn rhywbeth dychrynllyd iawn ac mae'n eithriadol o effeithiol gweithio'r modd. Felly mae dyletswydd arno ni i drio newid ffordd pobl o feddwl. A mae hwnna'n dipyn o her ynddo ei hun. Ond mae'n bwysig bod ni yn cyfleu'r meddylfryd Cristnogol ym mhopeth i ni wneud. Mae rhaid ni gofio wrth gwrs, mae'r gorchymyn pwysica ar ôl caru Duw, ac wrth gwrs
mewn gwirionedd, allwch chi ddim gwahanu'r ferch yna, yw card y gymydog fel ti dy hun. Ac mae hynny'n golygu pawb yn y byd. Nawr, yn draddodiadol, i ni wedi ceisio gweithredu i helpu pobl sydd mewn tlodi. Mae rhaid i ni wneud mwy na hynny. Mae rhaid i ni geisio newid y systemau sy'n cadw pobl mewn tlodi a sy'n golygu bod pobl mewn tlodi yn y lle cyntaf. Felly mae rhaid i ni geisio dangos ein bod ni wir yn cael ein gymdogion a bod ni'n meddwl am ein cyfraniad ni at y blaned. Achos wrth gwrs yng nghyswllt y newid hinsawdd, un o'r pethau mae rhaid i ni feddwl amdano fe yw lefel y môr yn codi. Nawr, i ni'n gwybod os i ni'n dilyn rhai o'n gyrchoedd cymorth Cristnogol a'r wybodaeth, maen nhw'n eithriadol o wych am eu lledaenu, maen nhw'n ymgyrchu'n gyson i gynyddu ymwybyddiaeth pobl o sefyllfa rhai o'r gwledydd eraill yn y byd. Mae'n wledydd lle mae'n lifogydd yn lladd cannoedd o bobl bob blwyddyn. I ni'n sôn yn y wlad hon am argyfwng pan mae pobl yn colli bywoliaeth, ac wrth gwrs mae hwnna'n drychin efo'u yn colli cnydau ag ati yn y ceiau. Ond mae rhaid i ni ystyried mewn gwledydd eraill bod y sefyllfa'n hollol wahanol. Mae pobl yn colli eu bywydau. Mae yna wledydd yn y byd ac ynysoedd yn y byd fydd yn diflannu yn llwyr. Mae rhaid i'r bobl sy'n byw ar y ynysoedd hynny ffindio rhywle arall i fyw os yw'r newid yn yr hinsawdd yn parhau fel y mae ar hyn o bryd. Ag os i ni'n darllen yr wybodaeth sy'n cael ei lledaenu ar hyn o bryd gan y gwyddonwyr a gan ymgyrchwyr fel Greta Thunberg, byddwn ni'n gwybod bod ni'n cyrraedd yn agos iawn at y dibyn erbyn hyn, at beth maen nhw'n galw'r tipping point, lle does dim troi nôl. Byddai'n amhosibl wedyn oeri'r blaned yn ddigonol i atal rai o'r effeithiau gweithaf hyn. Felly mae cyfrifoldeb ar bawb ohono ni, nawr ni wedi sôn barod falle yn ein bywydau personol, mynd i mewn diwylliant lle mae eisiau mwy o hyd. Mae'n anodd iawn cefnu ar y diwylliant hwnnw. Os yw pawb o'ch cwmpas chi yn edrych mlaen at y car diweddara, falle, a gegin diweddara, a rhyw fynd yn wyllt i siopa amser Nadolig, mae'n cymryd dipyn o hyder a dipyn o ddewrder weithiau i sefyll fyny dweud na. Nid dyna sut dylen ni fod, nid dyna'r blaenoriaethau cywir. Felly mae yna bethau ni'n gallu gweithredu arnyn nhw, felly fel unigolion, dysgu bodloni ar ddigon a beth ni angen yn hytrach na beth ni eisiau falle. Wedyn wrth gwrs yn ein cynulleidfaoedd ac yn ein capeli, mae dyn ni ystyriaethau eraill. Enghraifft beth am yr adeiladau anferth yma. Sut ydyn ni'n gwresogi nhw? Ydyn ni wedi gwneud yn siŵr bod ni ddim yn gwastraffu'r adnoddau prin? Ydyn ni'n llosgu nwy a thrydan rhyfeddol i wresogi'r adeiladau? Neu ydyn ni'n edrych ar ffyrdd o fod yn fwy llesol i'r amgylchedd, defnyddio ynni adnewyddadwy? Wrth gwrs, yng Nghymru mae'r ffermydd gwynt ag ati ag i raddau llai y ffermydd haul wedi bod yn bwnc llosg. Ond mewn gwirionedd, allwn ni fyw yn ein crwyn ein hunain os ydyn ni'n dal i losgu tanwydd ffosil yn hytrach na defnyddio'r adnoddau naturiol sydd ar gael i ni, ac wrth gwrs sy'n llawer llai dinistriol. Cread Duw yw hwn. Cread Duw i ni wedi bod yn ei ddiflwyno. Ac felly, wrth gwrs i ni, nid yn unig ffolineb yw'n ffordd ni o fyw, ond cabledd. A mae'n bwyd i ni sylweddoli hynny. A mae'r 3 cham yn Sir yr Hinsawdd yn rhoi llwyfan i ni gyfrannu i'r drafodaeth gyhoeddus, i ni wneud rhywbeth ymarferol fel unigolion ac fel eglwysi, ond hefyd llwyfan y gallwn ni adeiladu arno fe i'r dyfodol. Dyw'r argyfwng yma ddim yn mynd i ddod i ben yn ystod oes unrhyw un sy'n gwylio y ffordd mae'n ei ofyn. Mae'n mynd i fod yn argyfwng parhaol. Ac felly mi fydd adeiladu'r llwyfan yma eleni yn rhoi cyfle i ni wneud mwy dros y blynyddoedd i ddod. Ond dwi yn gobeithio bydd pob eglwys gyda'r annibynwyr yn ymuno â Sir yr Hinsawdd ac yn cymryd y gorau o'r cyfle hwn. Gwir amdani yw bod yna heriau mawr yn ein wynebu ni wrth edrych i'r dyfodol. I ni'n gwybod bod ni fod
yn stiwardiau da ar y greadigaeth. Mae hynny yn rhan o gair'n cymdogion, ond yn gwirionedd i ni wneud llanast llwyr o bethau. Felly rhaid, wrth i ni edrych i'r dyfodol, mae rhaid i ni roi diw nôl yn y canol a throi nôl at weddi, achos yn y nerth yn hunain allwn ni ddim gwneud hyn. Mae yna gafen ni'n gallu cymryd, ond os nad i ni'n gofyn am arweiniad Duw ac yn troi ato fe mewn gweddi, fyddwn ni ddim yn ddigon cryf ar ein pennau'n hunain. Ond fel i ni'n gwybod, achos mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, os i ni'n troi at Dduw, gallwn ni gyflawni pethau ymhell tu hwnt i unrhyw beth ni'n gobeithio na disgwyl amdano fe. Falle byddwn ni ddim yn llwyddo ar unwaith, ond gallwn ni gymryd y camau cyntaf lawr y ffordd arall.